Lede, mürelung ahechi, nü Abüdongba müsi thsang. Amen. Adela yutsirüti tsü kudong asang kangcho, ko aparü sü akudong kudong yutsila zaro müsucho. Yutsirüti tsü ashibülung kyo wünung nengdang nyümong chung yo thaptacho. Hai, ko nyümong ko e khang la, tongbi sengen na. Asang o roma e khang, atharo roma rü tsü, shang taba. Athanye tsü bari bam re shonu, a na ta. O, ita yo anye ni shonu, a. Ita che, ita tang shi che. Ai, ihsa tsuturü. Hütsü nyümong tsü uyo uta rama manü na. Hütsü he. Ya hi mah süsü. Tala tashiba mah ba mah areko. Ye, ihsa tsuturü tsü talung bam ha. Yapsuroli tashi tsü khütu tabe. Yapsuroli tashi tsü khütu tabe. Atsa shota. Asang roma shite tsü shamtaba. Ate se kyabe wali. Tharo te kya tang khang la ashibülung ba. Ate se kyabe wali athinye nyümong chi khang la bari pam te talung pam ha. Ai, ya, ho ba. Ya, ya, tsale, tsale. Tsale. Hai, ihsa kudong asang hi, nührü tulümrünü mahla ama tsingse, te lümlong bichinü dangkhidangnang ba, mah ba chabai ko. A, khonla, ihsa kudong asang, mono tsü nungzarü tsü, hila hila, ihrü khingkurünü minü zehba thaze chanung, nührü taring tataba, yutsi mükap nü cho ihsa tsuturü. Nührü atherütinü, te khümkhüm, parü Dimapur kudong atung lirü tsü, ihsa yang ra nying chungronung ho, tarü tsü nührü atherüti müsizing, ta ihrü khingkurünü sa tsüri apüm tsü, nührü thaze chanung bai. Na cho, mükap na parü nyising ti paronung ko. Khümkhüm ya. Yutsirüti yulüm ta pamcho la, müyutsirüti rocho. Oi! Oi! Nührü hi yangla tu hi to, müshuche müshuyo thaptarü ba. Ya, müsi tarocho ha, yang tanung nü tang, dikeh thaptarü nora. Hai, azanyenü, aolanü, ama hiro cho, chotarü nora. Yang hila, yang poki, tsusi yusi te mühiyonung bai ko. Hei, nührü münyi, thisa le Dimapur thisa aching kyanung bai ko. Ya, yang yiri tisa. Abükyü nührü Dimapur thisa la, müchenyalanü ihrü mangkhang la, ate chorora. Ya, nührü minü ihsa aro, khe khüdu thsaba, münung rung khang la tusa sirora. Nührü sako, amang tsü khyachonung ba nührü te minü. Tsinung ba, tsiyonung ba, ya khang khüde ihrü Dimapur thisa la yonung ra. Ko, zama. Hinü yuchang karü mah. Yangpoki, tsirum siru ro müsute, nührünü mükohnung ko. Mütsoka la yola nü mi ipenung ko. Fine mi thsanung shaka kyo. Ha, ira tu khora, tu khula choba. Tungalang mürüze mütamla, kihchung lubanü, bapti chanung nengdang, yuva chanung rore. Kücha müyangchi. He. Khüdu thoro, khüdu thoro chape. Sa kalam sa, akyang no phe kalam nung sa, akyang khatu la kalam ra sa. Mashi sa ma ba, ah. Mashi sa nye, te ma tong ma tha. O, nührü nguchi tsü ko, khang tu tsü ihrü nguchi ba mah re. Hey, hey, pamle. Hey, hey, pamle. Tu, tu, tu tao. Ya, zangdu nyümong, ihrü tunga lang, tsisam chanung, kichung luba, rore, hütsü ko, nührü yore sa, ro pap ti bai, po hütsü yusi hiro yore bai. He, he. Kale, mare ko, itire. Ya, ku machi choro e. Sewa yung ba tsi ha. Ah, ma choro re na, ka ro sho ba, thai le tsa na jo no ma no ko na. Ho, ho. No tu nyamong tu tsa, ta na chaba za ro na. Cho, cho, ka na chi ba lo na. Ku machi cho ma ja. He. O, khan cho, na ya. Ihsa thanye ta meeting ti palong ba, da tunung tu kang ko. Cho ta yoba, nya che yoba. Ao, kharala ate sa ta. Shi tse nung tsi pe pe ihsa thro thanye tu chanung e. Ah, ta. Ah, to no, ali re tu so wa, bara asa ma chanung. Wa shi, ba ti ba sa de long long ma cho. Ate nya che yo. Hiri hi, Songdori yang donglanü, Tungwa yang, Malaysia la baptinung rore. Reverend Kichong Luba nü, salam sa kichore. Ate, hiba mütam la, bapti tiki tsinung nengdang, tungar tikenba nü, dangkhidangnangnung tsingdhingre. Abüdongba, nühnü liba wa. Nühnü kih ko amnüla, müsulo tashi, yang liba ngunung ichonü. Tsenye, nü müyurü, nü nanglanü, nü khütoi bapti wünungnü. Nühnü rüti tase, müthe changba nü te kichire, Abüdongba müsita. Ate, Kongdor arikulanü, baptinung yetare hiri, ani siyore, Maricho, Petingla, Yitungcham, Onyu, Kongba, Tause, Konyimong. Ate baptinung tikehre. Maricho. Ronung sechore. Ate nung nü baptinung che. Apa, pa chir, tanü tamashi, tanunung, tanü ni, la baptizer. Raja. Anya, sejingla. Iba, sejingla. Adenu na baptize sü. Apa, pa chir, tanü tamashi tanunung, tanü ni nai baptize. Litong cham. Adenu na baptize sü. Tabu, pa chir, tanü tamashi tanunung, tanü ni na baptize. Abayu ba moyu. Amangau ba, panglu ba. Atharo ba, thause. Adenu na baptize sü. Tabu, pa chir, tanü tamashi tanunung, tanü na baptize. Athanyeu ba, chonyemo. Adenu na baptize sü. Tabu, pa chir, tanü tamashi tanunung, na baptize. Tamashi Tsingrang, tanü nübur kui baptize ko, pando takam piyu nai thamwa tinu itakjang, Jisu tanunung sar satamar, ba nai malung sa. Amen. Hai, ihsa ri kurila, maride la wa, ihsa thanya ja bapti belong ko. Ko nyili ba shulam, ihsanü yuva ta choroi, thanye ronoi so ta ro chijang ko ra, khata cho. Ya ro jang ko. Khata cho. Ro chijang ko. Cancel, cancel. Unamba. Baptinu nengdang, Reverend J. Onan, Tiyo Sho, ro chire. Tele, tele. Oh. Ada tuan le la. Oh, he, ro chi ko, he, kanya re. Na to to na, amna la to ni che ba. Chi ko mama ra na, ma the ra ma. Chongba tele, ya, he. Chongba tele, tele, ha. Chai. Asene, sende tezeka, au zeta ma, tambo sango bala sa ramzu ma bishir. Tangki tanare. Abüdongba. Nütsanü arüku amüi thanyo irinü te ashibülung tikehre. Tela atroba nü zembe nü te kichire. Abüdongba müsi tha. Oh, nano ke au o mata ta sima mata. Ni khaka mata ta le. Sira asane santap shia tanza tama khankhar shik, tana udi. Cho. Santap dike. khi khüdu thsawünung le ta. Nü yarüti nü tarüti ya, nü uti. Ya. Mürang aban shiti. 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 Jisu yimsü müdong tashi. Jisu yimsü müdong tashi. Bakuta. Bakuta. Kala me tandini. Mürang aban shiti. Mürang aban shiti. Mürang aban shiti. Jisu yimsü müdong tashi bakuta. Asende khan kha koko ko, anungji tana boba cha kokar dang sinshitsi. Anungji. Cho, ihsanü, abinü khi akhuti yoba to koko, ate anyapu khat yonüle. Ate ko ihsa ate atha cho lirü mah-i, thu tunü, lümlong tunü, thsanung ko, mükap nyichonung ko, yamsung, cho thsanung.